Wou geet hien akafen? Où est-ce qu'il va faire les courses? Hie geet an de Cactus akafen. Il va faire les courses au Cactus. Wéi geet hien akafen? Comment va-t-il faire les courses? Hie fiert mam Auto akafen. Il va faire les courses en voiture. Wéini geet hien akafen? Quand est-ce qu'il va faire les courses? Hie geet méindes akafen. Il va faire les courses les lundis. Wat botzen si? Qu'est-ce qu'ils nettoient? Si botzen d'Kichen. Ils nettoient la cuisine. Wou bréngt hien d'Kanner? Où est-ce qu'il emmène les enfants? Hie bréngt d'Kanner an d'Schoul. Il emmène les enfants à l'école. Wéini bréngt hien d'Kanner an d'Schoul? Quand est-ce qu'il amène les enfants à l'école ou à quelle heure amène-t-il les enfants à l'école? Hie bréngt d'Kanner um 8 Auer an d'Schoul. Il emmène les enfants à l'école à 8 heures. Wou fiert hien hin? Où va-t-il en voiture ou où conduit-il? Vers où conduit-il? Hie fiert op Paräis. Il va à Paris. Wéi geet hien op Paräis? Comment va-t-il à Paris? Hie fiert mam Auto op Paräis. Il va à Paris en voiture. Wat drénkt hien? Que boit-il? Hien drénkt Kaffi. Il boit du café. Wou drénkt hie Kaffi? Où boit-il du café? Hien drénkt Kaffi um Büro. Il boit du café au bureau. Wien freet hien? À qui demande-t-il? Hien freet de Proff. Il demande au prof. Wat huet hatt? Qu'est-ce qu'elle a? Hatt huet eng nei Auer. Elle a une nouvelle montre. Wat maachen si? Que font-ils? Si iessen zu Mëttes. Ils mangent à midi. Wou iessen si? Où mangent-ils? Si iessen am Restaurant. Ils mangent au restaurant. Wat méchs du? Que fais-tu? Ech kachen. Je cuisine. Wat kachs du? Que cuisines-tu? Ech kachen eng Omelett. Je cuisine une omelette. Wat kafen si? Qu'achètent-ils? Si kafen een Auto. Ils achètent une voiture. Wat kucken si? Que regardent-ils? Si kucken d'Noriichten. Ils regardent les informations. Wou kucken si d'Noriichten? Où est-ce qu'ils regardent l'information? Si kucken d'Noriichten am Salon. Ils regardent l'information dans le salon. Wou leeft si? Où court-elle? Si leeft am Bësch. Elle court dans la forêt.